i Mel Mal a Gel. Gyda fi, Melanie Owen. Fi, Marianne Rhys. A fi, Jalisa. Wel, dyn ni wedi cwrdd? Ni wedi cwrdd. I pawb sy'n gwrando, i ni mewn person. I ni literally mewn person. Mae fe'n weird. Dyna pa oedd yn intro eitha Really weird, weird. achos o'n i gyd yn gwybod lle i edrych, achos o'n i gyd gyda'n gilydd, ond ydyn ni fan hyn yn St Faggan. Y lleoliad, un o'r lleoliadau mwyaf iconic yn Cymru. Oh, sure. Chi'n gwybod sy'n weird am hwn? I ni ddim yn gallu gweld yn hunain. Na. Hwna yw'r peth od. Fel arfer ar Zoom, ti'n gallu weld un na... Pawb yn gwylio ei hunan ar Zoom. Ar FaceTime, ti'n edrych ar dy hunan mwy na unrhyw beth arall yn dwy. Ond, dyn ni yma am beth yw section hanes yma? Beth am yr Eisteddfod? Good start. Ni yma ar ran y lle hanes yn yr Eisteddfod yn cael penod iconic iawn. Falle dylsyn ni'n neud hwnna eto. Pam ni yma? Pam ydyn ni yma? Ni yma am y lle hanes i'r Eisteddfod ac dyn ni'n mynd i cael penod arbennig mwyn trafod bach o hanes. Yay. A, Jalisa, hoffet ti roi fwy o cyd-testyn i'r grandawyr am beth yn union sydd wedi tynnu ni at St Faggan heddi? So, y peth sydd wedi tynnu ni at St Faggans heddi yw ffrog fy mam gi sydd o flan ni heddi. Ffrog hyfryd go iawn. Y ffrog nath fy mam gi gwisgo pan ydi wedi dod draw o Jamaica i Cymru. Nath fy mam gi dod draw ar awyren. Oedd hi tipyn bach ar ôl y Windrush. Nath ei cefnder hi dod draw ar y Windrush. A wedyn, anfon llythyr nôl a dweud, dewch i Cymru gweithio, dewch yma am penwthnos neu pethefnos neu amser rili fach, i wneud bach o gwaith jyst i cael arian a wedyn mynd nôl fath o beth. Nath fy mam gi gadael 2 o blanti yn Jamaica ar y pryd. A wedyn nath i aros, oedd hi byth di mynd gytre. A dyna pam i fi yma heddi, a dyna pam i fi yma'n siarad Cymraeg. A hefyd mae dyn ni'r suitcase oedd hi, a hefyd mae dyn ni lluniau fan hyn hefyd. A mae pob dim yn mynd i cael ei roi yma yn St Faggans i pawb cael gweld. Dwi'n credu dylse pawb dod i weld e hefyd, achos mae fe mor diddorol i weld. Dechrau gyda ffrog, mae ffrog yn ei fi really emosiynol. Really emosiynol. Mae rhywbeth beth sy'n ffrog ar mannequin fi'n credu. Sy'n neud chi deimlo fel bod, you could see the body, the shape, fel sut fo'n cael ei gwisgo. Mae ddim fel just ffrog ar y llawr. Na. Ond mae'n really bert, fel peachy colour. Teimlo'r hanes yna fe. Ti'n gallu teimlo mae fe mor... Dwi'n credu oedd menywod yn yr amser yna, yn enwedig menywod Caribiaidd, yn gwisgo mor traddodiadol, oedd e mor smart. Achos pryd dath i dros yn y 60au? Ie. 63. So, dwi wedi gweld y ffroc o'r blaen, ond nes i dod i St Faggans i gweld e am y tro cynta. So, mae St Faggans di wneud, mae documentary dyn nhw'n dod mas ar S4C, ble oedd S4C di dros y cyfnod clo, o'n nhw'n ffilm o pawb sy'n gweithio yma, jyst i gweld beth oedd yn mynd mlaen tu ôl y drysau, pethau fel la. So nath y ffrog dod draw yn ystod y cyfnod clo, a wedyn nath S4C gofyn, ydych chi moyn dod i gweld y ffrog am y tro cynta. So mae reaction fi yn gweld y ffrog am y tro cynta yn mynd i bod yn y documentary yma. O ti'n emosiynol? Girls, literally. Pan oedd fi'n cerdded rownd y cornel, fi fel, I'll be fine, it's just a dress. It's just a dress. Literally, nes i gweld y top y ffrog, o dagre jyst yn cwmpo fy llyged, o fi mewn floods o tears. Oedd e jyst i cymryd dros o fi ddim yn gwybod beth oedd e, fi ddim yn gallu dweud wrth chi beth oedd fi'n teimlo, fi jyst yn mega overwhelmed, to be honest. Ti'n meddwl beth yw'r teimladau sydd yn cael fi, hefyd edrych ar y suitcase hefyd ar y bag. Y teimladau rhaid bod y mam gi yn mynd trwyddo pan dath hi, achos mor nerfus. Dwi'n cofio gyda mam gi, oedd mam gi fi marw pan o'n i'n eitha ifanc, felly o brodyr hi meithio fi, pan nath nhw enll yr arian i danfon hi i dath hi Lloegr,
Ond oedd ddim yn meddwl bod nhw erioed mynd i weld i eto, achos oedd e mor bell i ffwrdd. Oedd e ddim fel nawr lle dyn ni'n gallu just trefeili rhywle teithio fel dyn ni moyn. A ti'n meddwl, oedd hi ddim yn gwybod, oedd mam geith di ddim yn gwybod beth oedd really mynd i fod yn disgwyl iddi. Fel beth oedd hi mynd i bod, beth dylse hi fod yn disgwyl. Felly ti'n meddwl mor nervous rhaid fysa hi. A dwi eisiau rhoi dawner arno fe, ond ti'n meddwl, fysa hi wedi dod, a fysa pethau ddim wedi bod yn ffab iddi. A ti'n meddwl, dyma beth oedd genddi, o pob peth oedd wedi dod gyda yn y bag ma. Ac oedd y bywyd oedd hi di ddechrau, oedd e ddim yn bywyd anhygoel. Oedd hi'n gweithio mewn ffactri am oriau ac oriau. A weithiau oedd hi'n gweithio yn y ffactri oedd yn y nos. So dyna pam mam fi yw'r un hynna, a hi nath codi briodur a chwiodur hi lan, achos oedd mam gi a tad ci yn gweithio. Oedd tad ci yn gweithio yn y diwrnodau, a oedd mam gi'n gweithio yn y nos. Oedd e mor aml yn doedd i bobl oedd yn symud i'r Deyrnas Unedig o'r Caribbean yn wedig Jamaica i gadael plant hefyd yn doedd. Achos oedd gynnu ddim o'r cyfleusterau yn y gwlad yma. A ti'n bod hefyd, os oedd ddim yn gwybod beth i ddisgwyl, fysa rhaid nhw setio hunain lan, a weithio oedd gallu bod degawd nes i'r plant gallu dod. Wel, dyna beth wedi digwydd dad fi, oedd rhieni wedi gadael yn Jamaica, o'n dath pen oedd yn ei arddegau fe. Wow. Right. So, yeah, but... So, ma' hwnna'n ti'n second gen ta? Yeah, no, first gen. Ni'n second gen. Oh my gosh. Yeah. Yeah, ond ma' hwnna'n like, eitha traumatic really plentyn, pan chi'n meddwl amdano fe. A i'n meddwl faint o bobl oedd wedi wneud hwnna, neu angen wneud hwnna. Golwg am bywyd gwell. Achos dwi'n credu mae'n stereotype hefyd, dwi'n credu ddim yn rhaid dyfon, ond mae'n fath o stereotype o dynion fi ddim yn fod yn tadau dda iawn. Ti'n gwybod, meddwl, neu maen nhw bach yn absent, maen nhw ddim yn hyn fyna. Ond rhaid ni edrych ar y system cymdeithasol pam mae hwnna wedi digwydd. Mae'n sawl reswm. Achos oedd nhw wedi cael ei gadael. Exactly. Oedd e'n normal. Yn union. A mae'n sawl elfen iddo fe. Mae rhaid i ni edrych ar pam, a maen nhw wedi cael ei gadael fel plant. A hefyd, falle o rhaid nhw adael, i fynd i cael gwaith ac yn y blaen. A darllenes i un peth pan o'n i'n gwneud ymchwil ar gyfer drama fi, a fe beti fel oedd y rhieni oedd wedi dod draw, oedd bach yn hun, ddim wedi cael ei trin gyda'r un hiliaeth, oedd y pobl mwy ifanc yn derbyn. So oedd yna lot o contrast rhwng profiadau y ddau generation na, nhw'n teimlo fel, ni wedi cael y swyddi yma i gyd, a wedyn oedd eu plant nhw'n teimlo fel bod nhw'n methu cael swyddi, oedd neb yn rhoi swyddi iddyn nhw, cos oedd nhw ddim wedi cael eu croesawu yn yr un ffordd. So mae hwnna hefyd yn creu tensiwn rhwng, ond nhw jyst ddim yn deall nhw fel, chi mor lwcus i fod yma hyd yn oed. Dwi'n credu ma dyna newid yn rymagwedd. Dwi'n clywed sawl person fi yn dweud hwn. Oedd hi'n dywyll, ydy? Dwi'n mynd lawr, oedd e fel... Rwy'n ei ffordd goliadau off. O'n i di dal y Janisa. Dwi'n teimlo hwn. So weird. Mae'n absolutely boiling heddi. Mae fe fel 25 degree, ni gyd wedi cwrdd ein gilydd fel yn chwysu. It's not ideal, ni gyd wedi gwisgo lan, rhoi make-up mlaen, ni'n gyfel mewn lle hanesyddol yma. Mae cropped up arno fi a dwi'n stuck i'r gadair, rwy'n heilio fi dda no. So, pryd oedd y tro ola o chi wedi dod i St Fagans Gals? Mae rhyw atgofion dy fi o dod y blwyddyn cyntaf fi o brifysgol. Ond dwi'n credu o'n i'n dweud hungover a mae fe'n blur. So dwi'n mynd i dweud y tro cyntaf, y tro diwethaf fi really dod yn iawn, oedd y blwyddyn 6 yn ysgol. Na. Dwi'n meddwl, Beth amser ti? O'n i hefyd o'n lot fel plentyn, achos oedd dan nhw fel pethau yn dolegaidd yn digwydd, so dan nhw fel Sean Corn fan hyn, a na fel rhyw fel choo-choo train, not like a real train. A fi jyst yn cofio neu hwnna, ond it's been years, fi methu credu faint mae'r lle di newid, mae'n mor modern nawr, ond hefyd gymaint o pethau fi'n cofio'n really dda, fel y shop lotion. Eithon ni shop lotion, just yn gynharach, nes i cael llygod yn yr un yn do. Nes i treato'r merched i llygod yn yr un. Mae'n dda i ni, dydy, mae'n dda i ni. Oh, well, you know, my girl. O na, mae mor arbennig bod ma. Be oedd ti'n, Jalisa? O fi ma just cyn y cyfnod clo. Ti'n fan yn dweud? O, mega fan o St Fagans. Fangirl yn rhwng. Y tro diwethaf ni wedi dod, mae
nath aunty fi wneud documentary bach o'r enw A Little Piece of Jamaica in Port Talbot. So mae'r stori am oedd cwbl o pobl wedi dod draw ar yr un amser i Port Talbot. So mae yna grwps o teuluoedd. So oedd hi wedi gwneud documentary yn siarad ar pobl oedd wedi dod draw yn y tro cyntaf a siarad am eu daith nhw, pam maen nhw wedi aros, pam maen nhw ddim wedi mynd nôl i Jamaica a pethau fel la. So hwnna oedd y tro olaf fi mewn, a nes i canu, which was a bit fun. Ond cyn hynny, o fi wedi dod efo fy mam, fy godmother, Ebony a'r ci. Os mae unrhyw un ddim yn gwybod pwy yw Ebony, fy ngwraig yw Ebony. Not just a random Ti'n gweud pob penod. Pob penod, fy ngwraig. Ti'n neud yn y llais a, fy ngwraig. Oh, mae'n cute, cos mae'n fel bod ti'n like, really proud o hi. I am! Ebony, fy ngwraig. Ti'n gwybod pam? Achos ni wedi treulio'r cyfnod clo, Yeah. a mae neb yn gwybod bod ni wedi briodi rili, achos oedd e like 4 diwrnod cyn y cyfnod clo. Yeah. A mae neb... Ti'n gwybod y ffas mae pawb yn neud? Oh my god, let me see your ring. Yeah. I've not had that. Yeah. We're seeing... Sa'n gwybod pan fi'n edrych ar hwn fel hwnna sy'n recordio. Hwna sy'n Mae mic literally ar chest fi, ond ni'n gweld y ring ar hyn o'n bryd. Yeah, love it. Well, lovely. Bling bling. Okay. Yeah, a ni ddim di cael, obviously, I've said this in the podcast, I'm sure 100 times, because I'm devastated. Ni heb cael Blinkin' Honeymoon. Lle di eisiau mynd? So, Florida Disney, a hefyd mynd draw i y Bahamas neu Bali. Dim Jamaica, achos Na, ni'n safio ni'n mynd i hwnna. Jamaica. Fi mam fi fel, ti eisiau mynd i Jamaica? Na, mam, sorry, you've had your chance. Ond, achos sai beth di bod? Na Ni fi. Pam? Dyma'r cwestiwn, achos pan ti'n weid hwn iddo bobl, mae rai bobl fel, o na fi chwaith. Ond mae rai bobl am o hil fyny fel, oh my god, so ti'n really gwybod lle ti'n dod o. Ond fel, mae rhaid i fi bod yn parchus, a i mam fi, fysa hwnna'n taith really emosiynol, fel huge, achos mae mam hi ddim gyda ni ragor, o tad hi not really in the picture, ac felly, pan fysa hi yn mynd na a gweld y bywyd oedd gyda mam hi, fysa'n dod o lot o teimladau lan. Yeah. So i fi nath fy mam gi, so mae mam gi fi dal dynnu ond mae dementia dydi. So she's still here. Ond pob blwyddyn, like for as long as I can remember, oedd hi'n mynd nôl draw pob blwyddyn unwaith ar yr awyren. A pob blwyddyn oedd hi fel i mam fi, Paulette, please let Jaleesa come to Jamaica with me. I want to take her with me, let me take her. Oedd mam fi fel, absolutely not. Really? Yeah, mae A'r mam fi o peth yw, fan. achos bod ni'n light-skinned. Yn union na'r peth. Mam fi fel, dwi'n gwybod lle os fysa ti'n, ddim yn diogel achos fysa bobl eisiau brifo ti, ond mae rhaid i, dwi'n credu bod bobl yn y gwlad yma'n sylweddoli faint o gwleidyddiaeth mae yna rhwng bobl croen gole a bobl croen tywyll, a fysa ni yn sefyll allan yn huge. O, 100%. A fysa dad fi ddim yn gallu dweud, mae dad fi'n gwyn, fysa fi ddim yn gallu dod. Fysa fi ddim yn gallu dod sef bod e jyst yn aros yn y gwesti, a bydd beth yw'r pwynt o hynny. Fi'n cael yn impression o siarad i dad fi bod yna gwahaniaeth mawr rhwng fel y resort side o pethau, a wedyn Jamaica go iawn. Ond fi'n meddwl, sa'i rili eisiau gweld resort, ac chi adrodd resort yn unrhyw yn y byd. So, Dwi'n really agos i oncl fi o'r enw Joel. Dwi'n really agos ato fe. A bydd, os bydden ni'n mynd, bydde'n mynd â ni rownd. He would definitely 100% do that. A mae fe'n amazing. Mae fe trwy'r amser fel, come over, spend a week, come over. Fi byth yn mynd. So os mae rhywun eisiau talu? Cwch ni. Mae dyn ni tour guide. The gods. A hefyd, mae brawd fi wedi bod loads o weithiau yn like the proper Jamaica bit. A mae fe'n like big massive boy, so byddai'n gallu bod yn bouncer i ni. Lovely. Ond, we would probably need security. It. We would. A mae rhaid i bod yn really sensitif hefyd. Oedd, so her oncl fi, so oncl i mam fi, sydd, oedd nath e hela lot o amser yn Jamaica. A wedi oedd e, ti'n gweld bobl yn gadael y rhan touristi, a wedi dod mewn, a maen nhw'n gyda Rolexes nhw arno, maen nhw'n gyda Calvin Klein tops arno.
A ti'n meddwl, maen nhw mewn gymaint o berig, achos maen nhw ddim yn sôn faint mor ddrwg mae'r cloti yna. Yeah. A dwi'n credu bod y rhaid ni, ti'n modd, really edrych ar hwnna, edrych ar ein hunain. 100%. Sim Rolex gyda fi. O na, I fi sy'n mam, my pre-Marnie dress. I think I'll be alright. na'r peth. Ond hefyd mae bobl yn dweud, o nes i weld, maen nhw'n neud yr tours o plantations, fatha horseback tours o plantations, fel. No, gwybod I os don't fi want to eisiau see neud that. hwnna. I do not want to see that. Os o'n i yn mynd, fyswn i eisiau mynd a cymryd mewn yr emosiwn yr hanes yma. Dwi'n mynd eisiau mynd ar Cefn Ceffyl, like am y Disneyland. A ride road, ti'n mynd it's not Ti'n gwybod sut ti'n neud y cyffela? So you could like, I don't know. Dwi'n mwynhau mae'r chwgaeth cyffylau. I don't want to enjoy the Y peth yw experience. hefyd, achos bod ni gyd ddim di bod na, ni ddim yn gallu gweld fel oedd bywyd nôl yn yr amser yna, ond wrth gwrs achos ni'n mewn St Fagans a mae lot fawr o bethau Cymraeg fel oedd pobl di byw, chi'n gallu like jumpo nôl mewn i'r 20au. A chi fel, oh my god, fi'n gwybod fel oedd mam gi fi yn Cwmafon yn eistedd yna ar bwys y tân yn cael bath yn y blinkin gardd ac yn cael pŵ yn y gardd ar yr un pryd. Ti'n meddwl fi'n meddwl? Yn tyfu cabbages am y moch, fel yn mynd i ffeindio mas heddi. Oedd e really helpful. Oedd e'n gwybod lot yn dweud am ei llysiau. Oedd e'n gwybod Oedd. Ond mae hwnna y diffyg gwybodaeth sydd gen ni am yr ochr Caribia. Dwi'n credu jyst falle bod gennych chi, wel yn amlwg, achos o'r stwff mae gennych chi mwy o gwybodaeth na sydd â fi a Mali. Fel, dwi'n gwybod bron i dim byd. Ond dim achos bod fi'n gwybod e, ond achos oedd anti fi, oedd hi'n like, proper digo mewn. She's that type of person. Mae ddi moyn gwybod, chi'n gwybod. A dwi ddim ond yn gwybod lot fawr am ochr fy nhad, so yr ochr gwyn, achos mae tad fi'n dwlu hanes. So mae loads o llyfrau dyn ni am yr hanes. Dwi di eistedd yna a cael lot o sgwrsiau dy mam gi a tad ci, so fi'n gwybod loads am Cymru, fi'n gwybod loads am fel oedd pobl yn byw. Ond mam fi'n dweud bod mam gi fi, yr un o Jamaica, jyst ddim yn really siarad am ei profiadau hi. Na. Oedd hi bod yn brifo hi gormod i siarad amdano fe. A cath hi amser really caled pan symudodd hi. Nath hi dod mewn i Southampton, a yn byw yn Bristol, a wedyn mynd i rhywbeth chanel Cymraeg. Yn cath hi amser really caled pan symudodd hi. Fel, oedd hi'n 17, ac dwi'n gwneud pan oedd hi yn Jamaica, oedd hi'n yn y rhan o teulu eitha pwysig, fel oedd hyn dad ci fi, sef tad hi, yn gwleidydd. Felly oedd nhw'n eitha pwysig a bob dim o dath hi fan hyn, oedd hi'n cael ei trin fel soffa. A felly mae hi jyst beth wedi siarad amdano fe. So, mae hwnna'n gwneud pethau rhwystredig gyda mam fi weithiau, achos dwi yn gwneud lot ymchwil, dyn ni'n merchen yn siarad am y gwleidyddiaeth fod yn hil gwahanol, ac yn y blaen, dyn ni'n ymwybodol iawn. Mae mam fi ddim really yn, achos mae hi, oedd hi just o'r genhedlaeth na, keep your head down and get on with it. Like, a hefyd, mae mam fi fel yna hefyd, mae ddi fel a bit more like, os chi ddim yn meddwl amdano fe, bydd ddim yn ddim yn ffeithio na fi chi. na'r peth. But that's not it. Na. Join the millennials. Na'r peth, mae fe, dyn ni'n siarad amdano fe. A dyn ni'n siarad amdano fe. Mae'n beth fod fel diolchgar am jyst cael y lle yma, a falle ymwybyddiaeth o byw rhywle lle mae yna lot o fel crime, mae yna lot o violence hefyd. Ond i ni, yn amlwg mae hwnna fel, it's not good enough. Ti'n ni wastad ddim yn eisiau bod yn hafel, a hwnna sy'n mwy o pwysig. So mae cwestiwn dy fi chi, beth yw eich cofnod fwyaf, so like your biggest memory o bod yn St Fagans? O sy'n dychu? Ti'n mynd gyda ni fi? Fi jyst yn treol meddwl. Wel, pryd beth yw bit o lotion, a fi'n cofio, fi'n wastad yn cael y rock sticks na. Love. A pob amser fi'n bit o nhw, o'n i fel, oedd ni angen gorffen nhw, o'n i'n teimlo mor sal ar ôl. Na! It's a lot. Ar y holl peth, you would have been tinsy tiny. A erbyn yn diwedd, mae fe'n sticky. By kind of woman.
Na. O, mae un fi yn perthnasu bwyd hefyd, actually. Oh. Oedd cael y cawl. A dwi'n just cofio oedd yr cawl mwyaf blasus o'n i erioed. O, chi di cael cawl ma? Do, nhw'n neud e yn y caffi. Fi erioed ti cael Beth di cael y cawl? O, oedd e'n bendigedig, a dwi'n cofio o bara, a o'n i'n right chubby tad, o'n i'n really, a bob beth o'n i am bwyd. A y caws o'n i'n neud e. O'n i byth di cael cawl gyda caws hefyd. Oh my god, that is essential. Sa'n cael cawl heb caws. O'n i'n gwybod hyn. Nes O i ti ddim yn cael y chwaith? Oh my god, merched, byd wedi newid. Honestly, that's what makes cawl. Y cheddar cheese, y bara gyda menyn, beef with a bit of cheese. Oh, sorry, so ti'n... Na, fi'n Ti'n bwyta cig na. O, mewn. Oh, Oedd i yn sorry, vegan. fi methu dal lan gyda ti, so... Y broblem i, dwi ddim yn preachy vegan. Pa bai hi, fysa ni'n gwybod os ydy vegan i ddim, achos nes ti'n just bit o'r fel lan. Wel, bydd rhaid chi cael cawl yn tŷ mam fi nawr, beth ti ddim yn Yes, vegan, cos yes. it's delicious. So mae date ni dod draw i TV, mae date ni cael cawl, be ni'n mynd i wneud? Gallai cael weekend yn Aber, chymod? Fi wedi bod yn gofyn i mynd ar y ffarm am 8 nosen. Yes! Rhaid i chi dod. Fi eisiau mynd ar ceffil. A fi eisiau twtch yn dafad. I'll walk it around. Don't want to break it. Mae Merlin Cymraeg dy fi sydd yn dwti, mae fe'n tiny. Merlin Cymraeg. Beth yw Merlin? Pony. Pony? Yeah. Alright. Merlin Mynydd, Cymraeg. Gath e dod i mi'n wyllt, a nawr mae fe fel ci. Mae fe eisiau sydd ar cwl. Mae fe'n tiny. Mae fe'n fine. Just cyn i ni'n gorffen, peth fi'n cofio fwyaf yw Oh, dod yes, yr sorry. ysgol gynradd, oedd rhaid i ni gwisgo'r gwisg hen i mynd i'r ysgol yn St Fagans a cael llun. Oedd mam fi, of course, she needs to be everywhere and do everything, oedd hi ar ran oedd hi yn y PTA, so oedd hi ar y Blinken bus, oedd hi yn St Fagans, oedd dyn ni bwyd twy mewn Blinken flasg enfawr, oedd fi'n bita bloody spaghetti bolognese pan oedd pawb arall yn bwyta ham sandwiches a Blinken frwbs. Dyna fi, literally full out meal spaghetti bolognese. Extra! Literally. Oh my god, so yeah, dyna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth o mam Caribiaidd, though. Yes. Yes. Fatha, mor XL, mor Yeah. extra, dwi'n gwneud mwy na sy'n angen o hi ar bwyd. Gymaint o bwyd o hyd. Absolutely. O hyd. O na, dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth Cymraeg hefyd. Os mam gyn yn nain Cymraeg, dych chi? Yes. Dwi'n meddwl, sa'i really eisiau ddim byd i fwyta. Just cael y cacau yma. Yeah, Just cael y cacau. Oh, yeah, mae'n bwyd o Bisgedi. Wedes i wrthi wrth o nain fi dyn o blaen, na sa'n dod rown hyn o achos, dwi'n trio bod yn dda gyda bwyd fi. O na, na i ddim neud i bwyta unrhyw beth, honestly. Na, di ddim. Na, I promise, dis i rownd, oedd i'n neud Rocky Road, trei ohono fe. There's a lot of calories on the fe. Oes, dwi'n gallu weld y siocled. Wel, diolch enfawr i St Fagans ac yr Eisteddfod am cael ni heddi. Ni wedi cael hwyl go iawn. Y tro cyntaf ni byth di cwrdd, mae fe wedi bod yn absolutely iconic. A ni'n mynd mas am fwyd nawr, so ni'n excited just i gael siarad mwy. Ond dylse pawb dod hefyd i St Fagan i gweld y casgliad. Oh, absolutely. Ti'n gweud dylse pawb dod mas i cael fwyd yn ni. Ei, mae croeso. Dewch i'r botanist everyone. Gwelch chi'n am tri. Ond dewch i weld y casgliad, dim just, ti'n modd, yn perthnasol i bobl fel ni, sydd yn aml hil neu yn fi ac blaen, ond hefyd mae fe'n addysgol i bobl gwyn, cael gweld hanes bobl Cymraeg eraill. Absolutely. Diolch yn gwrando. Fi di Mel. Fi di Mal. A fi di Jal. Hwyl!